marang mga kabukid. Ako nasakto mga kabukid kinay mga hinot. Pero mga limas ro kubok mga kabukid ako masayop. Sa mga kabukid ako sasakto. Era mga kabukid. Marang mga kabukid. No? Hinog kayo mga kabukid oh. Napaydagan ka mga kabukid. Akong kaunan mga kabukid. May kining mananom ta mga kabukid. Kay panahon nga gusto ka makaon mga kabukid. Na kay makaon. Basta magkugi lang. Pero di ka mananom mga kabukid. Wagi kay mapaabot. Ana atong kinabuhi mga kabukid. Maning kamot lang para makakaon. Tamis mga kabukid. Mahugnig mo na akong pamahaw mga kabukid. Sayo pa mga kabukid. Di na ko na makaon na nagkanon mga kabukid. Buti mga kabukid. Kasi na yung mangutana di mga kabukid.
Mora po ni marang isarap og kapunuan. Uban na ni mga punuan mga kabukid, gagmay pa. Napi mga santol, napi mangga. Mara ni mong tanong mga kabukid, lubi. May na ni mga kabukid kay mamunga mga kabukid, daghan man pud kayo. Iyan po mga tagpila ng kabuok. Muna kalami sa bukid mga kabukid. Kay tuwa ka sa syudad ani mga kabukid, ug wa kay kwarta, imo na gini paliton mga kabukid. Mahal na kay mga kabukid. Mo gini mo kinabuhi mga kabukid. Sa mga nangutana di mga kabukid, nausay nga panahon nga mag-video ko mga kabukid na ako sa barbershop mga kabukid. Mga akong trabaho pang inabuhi mga kabukid. Barbero ko mga kabukid. Kasi gusto mo pagupit mga kabukid. Unahan ang kuda sa indangan mga kabukid. Indangan buhangin mga kabukid. Muna pang inabuhi mga kabukid. Kami isa mga kabukid ah. Kung naa mo sa mga bukid mga kabukid, ano yung mga tanom? Mas maayo mga kabukid. Mananom ta. Sa mga kabukid ha.